Chuid de scéalta na seachtaine Tuairisc, seachtain in bhfuil an tír go léir faoi bhrón agus an sarchréaltar Mícheál Ó Murchártaí, glóir chluichí na ngéal chlí na fírinne. Tá cimhní golóir againn Tuairisc in ómas de léach mór na craoltareachta as dún sin I géirí, a bhí mar ile cuairte neamh fagul chuman luch le scéal fiú na 3 scóir bliain a chaise ag tráchtaracht I méile agus an Gaeilge. Tá feisirí na hÉireann le trid san Land Service Gaeilge a Parliament na Heorpa in agalú le Tuairisc dúirt an feisiire orpach nuhafa Cynthia ní Mhuirachu go raibh a géirí le hí takeíocht a ail ó eisirí eile na hÉireann han stadas na teanga san Aontas Orpach a chasint. Níl Gaeilge lífa ach ag duine as gach deithnear cúntairí riachtain na speisialta de réir an chéad survey Nation de Rio a rin an rin idtheis faoi cúntairí riachtain na speisialta an Stáit. Cé go seacht fan chéad dífa a dúirt nach bhfuil Lord na Gaeilge go maith acu. Is measla dochreite é nach bhfuil riachtain na Gaeilge lúte le pás príomhaide in iarmhanscoil Bhéarla ó bhfuil aonad Gaeilge ag feidhmiú intí le breis agus trotha bliana nuas. Deir Donal ó Hanafíon príomhaide ghéalscoil Mícheál Chiosog in Inis. Tá géalú go ndeantaí géalchálaiste neamhspleách den aonad a gálaiste pobl na hinse, go léiríonn an scéal gur sup a náit na scuaba atá san aonad Gaeilge. Agus a réir thug Joe Biden agus Donald Trump ar a chéile sa chéad díosbreacht a déhan uachtaránachta Stát Aontaithe Mheiriceá. Cé leis a bhíonn le, tá sin na lig agus níos mó Tuairisc.